Yang kami muliakan para guru-guru kami semuanya yang telah berhadir di taman kebanggaan kita bersama, Taman Masjid Haji Keuchik Leumik, Banda Aceh. Yang kami hormati lagi yang kami muliakan Imam Masjid kebanggaan geutanyoe nyoe, Ketua BKM, beserta segenap para pengurus masjid kemuliaan kebanggaan geutanyoe. Yang kami muliakan Teungku Geuchik, Imum Gampông, Ketua Dusun, Ketua Lorong, para pemuda, dan segenap hadirin muslimin wal muslimat, sidang jamaah talabah, para muhibbin ilmu agama, muhibbin di atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan para muhibbin Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, yang istimewa kepada semua para tamu undangan yang ka berhadir, yang hana mungkin kamoe sebutkan nama satu persatu dikarenakan waktu yang membatasi acara geutanyoe nibak malam nyoe, karena terlalu larut pih sayang adik-adik nyang mantong cut-cut, nyang mantong ubit-ubit, meunyoe pih ka teulat tamulai, tetapi insya Allah bermakna karena permintaan Teungku Abang, permintaan Teungku Haji Kamaruzzaman, neupeugah bak ulôn, meunyo biya langkah u Banda Aceh bak pengajian di masjid, neutulông mé Abu Keumala. Até droe kusoe Abu Keumala. Hai sabab Abu Keumala nyang tateupeue ka meuninggai. Abu Keumala yang meninggal di Medan, muridnya, salah satu murid tertua yang dulu generasi pertama, santri pertama, termasuk santri awal daripada Allahyarham Abuya Muda Wali. Salah sidroe aneuk murid Abuya yang dilakab dengan At-Tauhidi, ahli dengan ilmu akidah, itulah Abu Keumala. Abu Syihabuddin. Selanjutnya, yang satu generasi dengan beliau, Abon di Samalanga ataupun Abon Azid. Beliau ini langsung Abuya sendiri memberi gelar dengan lakab Al-Mantiki, yakni yang menguasai secara mendalam ilmu falsafat. Artinya falsafat yang benar. Yang selanjutnya, yang Abuya beri gelar dengan gelaran yang sangat mulia, yaitu Al-Usuluddin ataupun Al-Usuli. Abuya tujukan untuk Allahyarham Abon di Tanoh Mirah. Nyoe lhèe droe ureueng nyoe yang selanjutnya mencetak, artinya melalui perjuangan beliau-beliaulah lahirnya ribuan para pencinta agama, baik yang na di Aceh ataupun di luar Aceh. Selanjutnya, generasi selanjutnya, generasi selanjutnya Abu almarhum, Allahummaghfirlahu, Abu di Blang Blahdeh, Abu di Matang Kuli ataupun Abu Matang Keh. Adakala nyang tanyoe deungoe di Lhoksukon, Abu Batèe Lhèe. Nyoe nyang kon ananda daripada Abuya, termasuk Abu Daud Zamzami. Allahummaghfirlahu warhamhu. Beliau ini segenerasi, walaupun ada yang awal, ataupun hana sama tanggai dengan generasi Allahyarham Abu di Blang Blahdeh. Nyan hana di ananda Abuya sendiri, yaitu Abuya Doktor beserta saudara-saudaranya yang terus-menerus berjuang membicarakan ilmu, karena di situlah awal mula penampakan pembenaran kita ini cinta terhadap Allah, kita ini cinta terhadap Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga dengan uroe nyoe, dari sinanlah bacut-bacut ilmu nyan berkembang, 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 tetapi geutanyoe bék teukeujot, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban, fatuba lil ghuraba." Islam awal mula hadir dianggap asing oleh masyarakat Makkah dan mereka bertanya, "Agama apakah ini, wahai Muhammad? Adakah engkau telah membawa aliran yang baru, agama yang baru?" Rasulullah menjawab, "Wallah, tidak. Yang aku bawa sekarang, yang aku dakwah sekarang adalah lanjutan perjuangan daripada rasul-rasul sebelum kami, artinya rasul-rasul yang lebih awal daripada geutanyoe." Bacut-bacut, pelan tapi pasti, karena inna dina indallahi Islam, tugas kita cuma mendakwahkan, membicarakan. Keputusannya ada dalam kudratullah, dalam hidayah Allah. Nyang geutham tanyoe iem, nyang hanjeuet iem. Teruslah membicarakan kebenaran. Jangan pernah engkau bosan. Walaupun banyak orang tak mendengar, percayalah, di saat keikhlasan itu telah datang dari lubuk hati yang dalam, kalau dibicarakan melalui hati, maka yang menerima juga hati. Tetapi kalau lidah yang berbicara, yakinkanlah, mungkin itu hanya lewat telinga sahaja. Nah, bacut-bacut. Wa sayaudu ghariban, dan Islam ini akan kembali dianggap asing. Benar tidak? Beutôi. Pakon beutôi? Hari ini sudah banyak orang Islam, generasi-generasi Islam masa sekarang, mereka sudah memprotes dengan kebijakan Islam. Artinya memprotes syariat. Hana cocok lah, macam lah. Sampai dengan detik ini, nyoe detik terparah. Sudah ada generasi yang berani ingin membenarkan Al-Quran dengan bahasa yang modern. Dari tanyoe nyan kan haba fitnah, kan hoak. Ha, geutanyoe nyoe ahli-ahli media tu. Walaupun didebat dengan bermacam-macam debatan, tetapi mereka telah mewacanakan jauh-jauh sebelum ini. Kekuatan mereka telah lengkap. Cuman kita yang masih acuh tak acuh dengan masalah ini. Hari ini ada satu kelompok, mereka menamakan dirinya pemerhati Al-Quran. Dan mereka telah mengambil keputusan, paling tidak 180 kalimat yang ada dalam Al-Quran ini mesti dikaji ulang. Kenapa? Sudah tidak relevan dengan keadaan. Bahasa hana relevan dengan Al-Quran kan uroe nyoe. Hana relevan lé dengan zaman kan uroe nyoe. Dari zaman di saat kaum liberal menampakkan perjuangan dakwahnya, mereka melebarkan sayapnya, menaikkan benderanya. Ka dari awai kan? Yang pertama diprotes baroe jih peue? Pakon bak masalah faraid, ureuëng agam dua boh bahagian, ureuëng inong saboh. Mereka membela diri, artinya menyalahgunakan ayat Al-Quran untuk pembenaran perkataannya. Mereka membawa dalil Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Dalam Al-Quran tidak ada perbedaan antara laki dan perempuan. Mulia tidaknya manusia di dunia tergantung takwanya kepada Allah. Kalau kaum perempuan lebih banyak takwa, lebih banyak beribadah kepada Allah, dia juga punya kesempatan yang sama. Nyoe protes, protes awai. Idebat ilée phon, iyue peusabe ureuëng inong ngon ureuëng agam dalam pembahagian harta warisan. Keputusan Allah han jeuet balek. Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila, la tabdilu li sunnatillahi tabdila. Sampai dengan kiamat yang namanya aturan Allah tidak berubah. Yang bisa merubah hanya Allah dengan nama rukhsah ataupun azimah. Nah, nyan istilah nyang na dalam kitab usul. Ah, watée dudoe-dudoe teungku macam-macam tu. Ka hana jeuet kheun qul ya ayyuhal kafirun. Payah kheun qul ya ayyuhal non muslim. Ka bahaya sih kah? Sebenarnya, mengucapkan kata-kata kafir kepada kafir itu sunatullah. Kan geutanyoe nyang hôi keu jih kafé, Allah nyang hôi. Itu peue lé kafé, meunyoe takheun keu jih kafé salah hai. Maka ipeugét pembelaan ramé-ramé untuk menukar bahasa. Nyoe geutanyoe hana sadar. Hana sadar kita terjebak dengan bahasa yang menyudutkan kita. Kenapa terjadi begini? Karena Rasulullah telah membicarakan fatubal ghuraba. Wa sayaudu ghariban. Pada akhir dunia, pada akhir perjalanan, dunia akan kembali diasingkan. Dalam dunia, Islam akan diasingkan. Maka yang Rasulullah ucapkan, fatubal ghuraba. Berbahagialah dikau, wahai umat yang aku cintai. Engkau rela dengan segala macam kondisi, engkau mau dianggap terasing oleh orang-orang yang memang kebanyakan lebih banyak daripada kalian. Nyoe keuh buet geutanyoe malam nyoe. Ha, jadi meunyoe buet beuet, nyoe keuh deuh peunoh ureueng, nyoe ka ramé ureueng, jai that. Nyoe jai that. Brat juga. Beda aju ngon kegiatan yang lain. Tetapi kalau seandainya kita berbicara dengan bukan tema kajian rutin ataupun tema tabligh, adakala tema majelis ilmu, kalau bukan ini judulnya, insya Allah ini taman tak akan pernah muat. Meusak ureueng, han lôt, imeugantung. Teukeudi su'um, itu bajée. Nyang buet beujadé. Soe nyang tukang peugét? Ureueng Islam deh. Hari ini kita sudah berhadapan pada lampu kuning, titik-titik bahaya. Maka terima kasih, lôn atas nama pribadi mengucapkan kepada Bang Memet dan juga kepada segenap pengurus, ureueng syik-ureueng syik, ureueng tuan, mak dan ayah yang ka berhadir nibak malam nyoe, yang neubri kepercayaan kepada pribadi ulôn tuan, seala kadar waktu, karena bunoe pih Teungku Keumala geupeugah, meunyoe peureulée tamah na bak biya. Ha, manyak mantong ka dilaya geutanyoe. Nama dia ka ibantu. Nyoe ka, meunyoe peureulée tamah na bak biya. Ha. Alhamdulillah, falillahil hamd. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe menjadi nilai tukar yang terbaik nanti di sisi Allah, insya Allah. Ha, malam nyoe na dua boh sesi, ha, sebagaimana yang ka lheueh neubicarakan oleh pembawa acara, Teungku Abang, ada sesi memberi materi ala kadar, dan selanjutnya tanya jawab. Kalau seandainya tidak terjawab semuanya, bukan tidak menjawab, tetapi nyoe payah tasepakati lé poh padub woe. Ilôn hana woe pih jeuet hana kuéh malam. Ha. Meunyoe tapeugah biya, nyoe tapiôh poh 10. Berarti ka jeuet tapiôh, tapreh peurtanyaan. Nyoe jeuem poh 10 kureueng 20 minit. Nyang bék hana-hana mangat. Ngon lôn bék neupeusahom. Ha, kupeusahom ilôn keunan hai neuteun. Ha, ilôn meunyoe teukeudi nyoe buet, hana éh jeuet. Pakon meunan? Karena lôn coba amalkan semampu lôn tuan. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Yakinilah sesungguhnya dengan mengingat Allah, maka hidupmu, hatimu akan tenang, engkau akan dihilangkan, Allah akan mencabut kegalauan yang ada di lubuk hatimu. Mengamalkan semuanya, kon han tatem. Tapeubuet mandum kon han tatem. Le nyang gohlom tadeungoe. Tapi, taduek mantong bak majeulis ileumèe, tabeudôh tateubiet di rumoh tajak deungoe beuet, tabeudôh tateubiet dari teumpat-teumpat geutanyoe duek-duek, tajak bak majeulis ilmu, Nabi ka lheueh neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," siapa yang hadir dalam majlis ilmu, "wa iza asya asya sa'ida," kalau kamu dipanjangkan usia di dunia, hidupmu dalam bahagia, "wa iza mata mata syahida," kalau kau mati, kamu itu akan diberikan pahala syahid. Nyang geukheun udeb bahagia, udeb tanpa masalah lah. Ék nyoe teuma hana masalah, nyang ka tapeunyoe-nyoe. Barô tapeugah-peugah ata nyang hi meuagama. Sabab taneuk peugah nyoe agama beuh, han tajeuet teungku tanyoe kon ahli. Nyoe nyang tanyoe peugah nyoe kan copy paste dan meunyoe paih daweuet. Meunyoe beutôi print, ladôm até lheueh taprint ka ceumeu daweuet. Meumasab treuk, sisat lah ureuëng tu. Jadi ngon tameuduek-duek tapeugah-peugah ileumèe agama, membicarakan agama. Bagi kita, orang-orang yang sayang kepada agama tidak akan pernah bosan. Dan glah masalah tu. Nyoe mandum tanyoe keu na masalah pribadi ka. Nyoe droe na masalah, lôn na masalah. Soe rayeuk masalah droe ngon lôn, lôn han kupatéh raya masalah droe. Pakon le aneuk lôn ngon aneuk droe. Nyang tukang peususah tanyoe si aneuk. Idroe na aneuk lhèe peuet limong i rumoh. Na cucoe nomor dua lhèe boh. Ilôn 470. Padum boh ma, meunurot aneuk. Nyoe mumai hana habéh kuturi. Aneuk that jai. Sama dengan beban yang geutanyoe pikul leubeh rayeuk. Mana terbebani? Di saat kita mengingat itu beban, maka terbebani. Di saat kita menganggap ini adalah bahagian daripada tugas yang diembankan, amanah agama, maka seolah-olah kita bisa tenang. Jadi ngon tajak ék beuet nyoe, ilôn sabe lôn peugah, haya taék beuet ya. Peue taduek inoe bak thot. Man trok keunan peue beuet, peue kitab tabeuet. Barangkapeue jih asai ka trok teukeunang. Peue beuet lé tajak beuet sabe-sabe. Ilôn lôn jaweueb, kon jak mita malem, kon jak mita ileumèe. Sabab adak tamita that, itanyoe gohlom teuntèe, gohlom teuntèe ék tapeubuet. Adak tamita that gohlom teuntèe tateumeung, teuma tajak nyoe lé geutanyoe peubuet. Tajak deungoe-deungoe lé, artinya kita mendaftarkan diri. Paling tidak kita mendaftar dalam arahan Rasulullah. Tema tanyoe malam nyoe, mencintai Allah dan Rasul-Nya itu adalah modal utama kebahagiaan dunia dan di akhirat. Payah tamulai ilèe pakiban ngat timbul rasa cinta. Mahabbah yang benar. Bèk terjebak geutanyoe dengan cinta buta. Cinta tanpa alasan. Ujung-ujungnya kita kecewa. Cinta tanpa rasa itu berbahaya. Karena cinta nyan kan hal yang murah. Cinta itu terlalu mahal. Sehingga lé geutanyoe, óh watèe taneuk peugah galak keu Allah, kita mencintai Allah, kita mencintai Nabi, mana buktinya? Kan nyoe bahasa agam. Adak bahasa cinta awak nyoe kan nyan cit. Ipeugah lé awak nyoe, "Saya cinta padamu." Awak deungoe tanya, "Mana buktimu? Mana buktinya?" Mita cincin tuha sineuk jok. Nyoe empat. Ataupun meunurot ureueng. Mana buktinya? Nyang mita somai-somai baroe bri. Meunurot droe. Cuma itanyoe tajak nyoe ho tajak. Meunyoe bahasa lôn, neujak hai na ék beuet, peubuet, tapeugadôh stres tateupeu. Nyoe jak ya peugadôh seuntông, peugadôh stres. Masalah sidum. Ngon ujeuen hana pirang-pirang. Kan cukup jai masalah sajan deh. Tetapi tanyoe taakui ngon han taakui, Dari jeuem 8.30 bunoe tanyoe taduek inoe, mulai dengan acara pertama hingga dengan detik nyoe, tapatéh ngon han tapatéh, tapi nyan nyang tarasa. Kita dalam menit ini lepas masalah. Hana tinggai tasapeue lé siat, padahai utang dum. Kredit teungoh beungoh tôb lom. Aneuk miet that le peue lakée. Na nyang dawa bunoe seupôt, bunoe cot uroe, seupôt gohlom putôh. Alah kujak keudeh lé siat untuk peugah lom. Teungoh tadeungoe nyoe, ateueh nama tadeungoe beuet, nyan masalah nyan geucabot lé Allah. Kenapa? Karena hati kita ini tergantung apa yang kita isi. Até geutanyoe bagaikan gelas ataupun satu wadah. Yang wadah itu kosong akan masuk semua benda. Maka di saat geutanyoe isi dengan isi yang baru, maka yang lebih awal berada di dalamnya, kalau sudah dipenuhi secara menyeluruh, maka yang dari awal dia akan keluar. Itu biet keudroe. Itu biet, itu biet, itu biet. Até tanyoe geupeugah ka, lagée glah ié kupi. Warna kupi itam. Nyan itam nyan dosa. Banyak bahasa yang tanyoe ucapkan yang jauh daripada kebenaran agama. Kita berbicara umat Nabi Muhammad, kita ini hamba Allah. Tetapi sesungguhnya kita mendustakan apa yang telah kita ucapkan sekian lama. Itu menjadi dosa. Itamlah até tanyoe. Man kiban cara até nyan ngon gleh, nyan keuh lagée reuncana tapeuputéh ié kupi. Man ék putéh ié kupi nyan, nyang nan kupi teungku teutap itam. Akhirnya na ureuëng tuléh, "Sehebat apapun kamu meracik kopi, walaupun dengan bermacam rasa, pahit itu akan selalu ada." Sepandai-pandai kamu meracik kopi, bagaimanapun rasa yang engkau bawa, tetap diri kopi tidak akan pernah hilang, pahitnya pasti ada di dalam. Begitu juga dunia. Seindah apapun dunia ini kita ciptakan, semanis apapun keindahan dunia yang kita usahakan, yang telah kita miliki sekarang, yakinkanlah, pahitnya, kesusahannya selalu ada. Karena dunia bukan abadi selama-lamanya. Man kiban cara tapeugadôh warna itam nyoe, cok ié putéh, plè lam ié kupi. Insya Allah, hana payah boh glah nyoe. Hai meunyoe boh glah, bunoh diri lah. Sabab até pai dalam. Kiban cara tapeuputéh ié kupi nyoe, na payah tatumpahkan. Geutanyoe ié laén hana. Kiban cit cara, cok ié putéh nyang le, plè dalam ié kupi. Watée ka taplè u dalam, maka tumpahlah u luwa. Watée meujampu ié putéh ngon ié kupi, nyan ié nyan iteubiet ju keudroe lam glah bacut-bacut. Maken le taplè, ié lam glah iteubiet u luwa. Trép, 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 trép. Warna kupi nyan akan berubah menjadi putih. Tetapi, bèk tuwoe teuh, dhôi kupi han gadôh. Ya ka? Ha, tacok kupi, tanyoe tacok kupi, ha, nyang ka ié kupi nyan, tacok ié putéh nyoe. Taplè tu dalam tiba-tiba, tatuangkan ié putéh. Dhôi kupi, serbuk kupi tetap ada dalam ié putéh nyang ka ék diubah warna kupi. Tujuan geutanyoe tajak beuet ngat hadirnya rasa mahabbah tanyoe kepada Allah dan kepada Rasulillah. Pakon meunan? Karena Nabi neupeugah. Neupeugah lé Rasulullah, "Man ahabballah," siapa yang mencintai Allah, maka kamu mesti mencintai liqa'a li rabbih. Kalau kamu mencintai Allah, maka cintailah untuk bertemu dengan Allah. Nyan kaedah. Kaedah cinta. Mahabbah itu ada. Kiban mahabbah yang benar, mahabbah yang benar, cinta yang suci, memberi tanpa diminta. Nyan cinta. Lagée cinta Nabi keu geutanyoe. Cinta Rasulullah keu geutanyoe. Tapi cinta nyang kon cinta Allah, nyang kon cinta Nabi kepada makhluk, kepada umat, cinta Allah kepada makhluk, cinta Nabi kepada umat, maka semuanya akan dihargakan dengan harga apa saja. Tanyoe mencintai, saling mengharapkan. Allah Ta'ala mencintai hamba tanpa mengharap balasan. Bèk salah-salah peugah. Mana goe dalam Al-Quran Nabi tadeungoe-deungoe neupeugah lé gurèe-gurèe tanyoe, bak-bak khutubah Jumat ataupun bak-bak beuet. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tidak Kami ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah. Allah Ta'ala neupeuna tanyoe, geuyue ibadat goe, peureulèe keu ibadat goe, peureulèe keu ibadat tanyoe goe. Soe peugah? Nyan salah boh arti. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Di sinilah kita mesti mengerti dengan kaedah lughat Arabi. Ada bahasa, meunyoe tapeugah karena ibadat, pakon neupeuna tanyoe ngon jin lé Allah Ta'ala dalam dunia? Pakon neupeuna jin ngon manusia dalam dunia? Meunyoe alasan karena beribadat, berarti Allah mengharap daripada kebaikan hamba. Allah neupeuna geutanyoe meukareuna. Meunyoe hana tatem ibadat, hana jadi geupeuna teuh. Kon, nyan lam nyan bermakna sairurah. Artinya ada bahasa-bahasa, ada huruf-huruf tertentu dalam bahasa Arabi yang maknanya berbeda. Satu huruf terkadang-kadang maknanya sungguh jauh berbeda. Ha. Jadi makna liya'budun nyan, semoga kamu mau beribadah. Moga-moga kamu menjadi orang yang beribadah. Moga-moga. Hana geupaksa lé Allah. Artinya, ka ibadat, hana ka ibadat, beribadat ataupun tidak beribadat, jatah kita di dunia tetap Allah tidak pernah mengguntingnya. Tetap geubri lé Allah. Taseumayang hana taseumayang, nafah tanyoe gét thot. Taseumbahyang hana taseumayang, keuseuhatan geutanyoe gét biasa. Óh watée sakét, adak taseumayang dak sakét cit. Meunan lah. Peugah meunan. Karena Allah tidak mengharap kita. Mangkeupeue cit geupeulahé tanyoe dalam dunia? Itu sebagai bukti di ateueh pertanyaan nyang ka lheueh neumeujanji keudroe lé Allah, "Wa iza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard fal yaqulanna Allah." Wahai Muhammad, kalau mereka bertanya padamu, siapa yang telah menciptakan semua yang ada? Jawab olehmu Muhammad, Allah. Nyan sebagai dalil. Kon? Allah Ta'ala neupeugah, meunyo ka tem ibadat, meunyo ka tem ibadat, kubi keu kah. Meunyo han ka tem ibadat, hana kujok, ka hana meunan. Nyang keujeuet dalam surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Itu pilihan diri. Dirimu, ya Allah, yang kami sembah, dan padamu, ya Allah, kami minta tolong. "Iyyaka na'budu." Hanya kepadamu kami, ya Allah, menyembah. Hanya Engkau yang kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan hanya padamu, ya Allah, kami meminta pertolongan. Awai ibadat dalam ayat, dudoe meulakée. Geutanyoe kon ka meunan kah? Balik. Ya Allah, meunyo mudah raseuki lôn, kumeuseudeukah. Nyang balik ayat. Ya Allah, meunyo teukeudi puléh sakét lôn, lazem lôn meublah boh sak seumén keu masjid. Ya Allah, teukeudi meunyo pulan keu lôn, lazem lôn, ya Allah, puléh. Tapi syarat, meunyo neubri keu lôn, ya Allah, ku ibadat keu droeneuh. Nyang tapeugah lam Fatihah, keu droeneuh lôn ibadat dan bak droeneuh lakée tulông. Pakon meunan? Meunan dalam aturan droe. Tapi teutrok bak geutanyoe kon balek, Teungku. Nyan payah kheun lam seumayang, bèk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Sah seumayang. Kon han? Dan meunyo pih tabalek ayat murtad. Artinya lain ucapan, lain kejadian, lain yang kita lakukan. Kenapa? Kita tidak tulus mencintainya Allah. Kita tidak tulus mencintai Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam minit yang sangat singkat nyoe, mari sama-sama geutanyoe memaknai ala kadar. Meunyoe tapeugah mandum Teungku hana habéh. Sabab meunyoe taneuk balah cinta tanyoe keu Allah, taneuk jak balah cinta geutanyoe kepada Rasulullah, nyoe habéh. Makanya Nabi neupeugah dalam hadis, nyoe malam nyoe tema sagai. Yang selanjutnya tatindaklanjuti, tatamah keulayi dalam pengajian-pengajian geutanyoe bak watée-watée nyang laén, leubeh-leubeh meunyoe bak masjid geutanyoe nyoe hampir tiap malam ada kajian, kajian khusus yang neubicarakan lé gurée-gurée geutanyoe tentang ilmu agama. Tajak, nyoe lagée ramé nyoe neujak, meunan beuramé. Ha, meunyoe i luwa seumeujid, le bacut ureuëng jak, meunyoe lam seumeujid, nyang meutheun ju. Nyang keudum nan cinta. Jadi han jeuet le pahala tanyoe peue lé? Meunyoe taduek lam seumeujid khot-khot. Leumah teuh keu macam lah, meunyoe ureuëng inong ka jeuet na alasan halangan geuh. Mai tanyoe agam meuhit-hit. Lôn kalon nyang bak taman lagée meunoe jai ureuëng. Tapi até lam seumeujid, oh hai. Han kujeuet keu brat-brat that, ku hana mangan tu. Ka. Bah, bèk tapeugah tanyoe meuri that keunong tanyoe. Ha? Jadi Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaika." "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaika." Tidak beriman kamu, artinya tidak sempurna imanmu. Kalau Rasulullah mengatakan tidak sempurna imanmu, berarti pengakuan kita akan ada tuntutan nanti di hari kiamat kelak. Tanyoe kan na mahkamah, takui na mahkamah Allah dengan. Ikrar yang telah kita ucapkan tidak sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Na malaikat yang mencatat. Hana meuiman gata, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe dalam até gata, dalam pembicaraan gata, dalam kehidupan gata, hai hamba Allah umat lôn, nyang gata tapeugah droe umat lôn, gata tapeugah meuiman keu Allah, gata tapeugah meuiman keu Nabi, na sempurna iman gata, seulama mantong na dalam até gata leubeh peunteng peue laén daripada lôn, iman gata akan dipersoalkan. Nyoe meunyoe tapeugah ku meukait-kait, meuikat-ikat, meuikat-ikat ayat Al-Quran itu adalah untuk menjelaskan ayat-ayat yang berikatan dengan masalah yang ada. Tidak ada yang bisa menjelaskan Al-Quran kecuali Al-Quran. Ha, ka. "La yu'minu ahadukum." Hana meuiman gata, neupeugah lé Rasulullah. Berarti meunyoe hana iman meununggu, hana sempurna iman. Watée hana sempurna iman, han sempurna Islam. Watée han sempurna Islam, siapkah kita berhadapan dengan siksaan? Di dunia tersiksa, dalam alam barzah geutanyoe geusiksa, nanti pada hari kiamat kita akan celaka. Yang membuat kita sengsara siapa? Kita sendirilah yang menzalimi kepercayaan Allah Ta'ala. Nyoe hana tapeugah lom bukan? Hana tapeugah ilée jiôh-jiôh kiban, punan kriteria, kiban kaifiat mencintai Allah, mencintai Nabi. Tapi intinya, kalau kita mencintai Allah, mencintai Nabi, maka cintailah nyang neucinta lé Allah, nyang neucinta lé Nabi. Nyoe keuh nyoe peureulée tajak beuet sabe-sabe. Ha, kecuali dengan maunah Allah. Ngon geutulông lé Allah. Pakon hai, kon tuboh teusakét. Pakon hai, kon gaki teucidra. Pakon hai, kon mata nyang buta. Pakon hai, kon gasien daripada harta. Tapi peue cit, hatimu yang sudah lama berdosa. Kita kalon ureuëng jak u meuseujid beungoh, tuboh. Tuboh nyang jak u meuseujid nyan awai trok ureuëng tuha-tuha. Nyang muda-muda hana teupai. Hana habéh chip lom. Hana iwoe lé, ya. Ureuëng tuha-tuha lam ujeuen geujak, geujak. Nyang muda-muda, padahai badan tiga dumpeue bèrèh. Pakon ureuëng tuha, geujak? Karena gobnyan leubeh terasa. Putra leubeh terasa apa yang telah mereka bekerja selama ini rupanya tidak ada harganya. Meuyum péng ku kan, én umu 40 thon. Tiga that meuyum kekayaan, én umu 50 thon. Iya teuh umu 50 thon, beukaya teuthat, han mangat lé péng nyan. Meunyoe ka umu 90, nyan peue nyang tapajoh lagèe gaboh ku? Peue péng? Éh ata gasoe ngon éh ata seumén sama rasa. Beulewat kaya jeuet. Dawa hana minét. Ya hana dawa. Nyang ureuëng ka brat-brat tuha tapeutamong dalam, geupeugah ka tatu gobnyan. Tapeuteubiet u luwa, geupeugah hamé tatu gobnyan. Ha, ikudua bak sot. Ha, tadi nyang dah, ho si tajak meuhai dua bak sot. Ya, taya maén siat. Ka tapeuék moto. Tiga bacut tapeuplueng. Ha, dudoe ka geupeugah, meunyo ka neuk peumaté lôn, ka peuplueng tiga bacut treuk. Taneuk mé meulée geupeugah gobnyan. Ha, kamoe nyang hana seunang ka beutreun. Até tamé tajam, geupeugah geutanyoe tapiya-piya gobnyan. Ék jeulaih lom. Beumeuhai that moto, han mangat lé geuék gobnyan. Nyang mangat geuék moto ambulan. Ha, teuka umu-umu 90, umu 80, nyan teubiet tamong ka lé Alphard moto ambulan. Nyan lam bunak kana, bahkan na ambulan pribadi tu. Karena kita salah mencintai. Karena geutham tanyoe, janganlah kamu mencintai yang terlarang, jangan terjebak dengan cinta terlarang, kamu itu akan tenggelam. Ha, kiban cinta terlarang, mencintai yang hana geusukai lé Allah. Meunyoe tanyoe cinta keu Allah, cinta keu Nabi, berarti geutanyoe harus mencintai apa yang neucintai lé Allah, apa yang neucintai lé Nabi. Meunyoe Allah ka geucinta geutanyoe, Allah Taala geupeugah pengumuman. Bak soe neupeugah pengumuman? Bak Jibril. "Jibril, si pulan nyan hamba lôn, aku mencintai dia." "Gét ya Allah, meunyoe droen kon cinta, lôn kucinta cit." Neupeugah lé Allah, "Peugét pengumuman siat bak awak nyoe, nyan hamba lôn, lôn kucinta keu awaknyan, lôn kucinta keu jih." Maka perintahkan mereka semuanya untuk mencintai dia. Nyang ka biet-biet. Adakah geutanyoe ka geupeugét pengumuman lé Allah? Ataupun pengumuman sebaliknya? Nilainya kon ngon mata ulée, tapi nilainya ngon mata até. Yang bergerak, yang menggerak bukan badan, tapi hati. Kalau seseorang sudah mencintai yang dia cinta, maka tidak ada sesuatu pun yang dia takuti. Nyang meunan kah? Hana jeuet keu beban. Nyoe meucinta pura-pura lam donya. Cinta manusia ngon manusia. Hana penghalang untuk bertemu cinta dengan cinta. Ujeuen na payong, hana payong na jaket, hana jaket na plastik, hana plastik na ung pisang, hana ung pisang lam ujeuen iwoe. Peugah tanyong bèk kawoe keunan, nyang sagoe nyan hana bèrèh, bukon jai that, jai that arwah nyan. Meugah-meugah jameun inan nek-nek kamoe geubi meu'en lam sagoe nyan. Na jin krueng inan. Nyan meuteukadi salah-salah tajak, meunyoe ureueng hana juri, peuplueng lam krueng. Ipeugah lé awak nyoe, raya jin laén ipat rumoh lôn. Hana yo jih keu jin krueng nyan, na jin laén ipat raya dah ka ipreh. Karena cinta. Itanyoe 'oh watèe cinta keu aneuk ka lagèe nyan cit. Lam ujeuen tamé. Nyang penting jih bèk sakét lah, nyang penting keu jih beuna. Tanyoe tapeugah cinta keu Allah, bèk ôk sakét han taibadat. Coba ci timang-timang balek lé. Tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, bék ôk na meuri meulaén dalam peureulée geutanyoe, takeubah Nabi Muhammad. Bagaimanakah kita ke depan? Di dunia hana jeulaih, uroe kiamat teungku leubeh. Pertanyaan yang terakhir, benarkah kita mencintai Rasulullah? Benar, tapeugah. Benarkah kita mencintai Allah? Benar. Kalau memang Allah dan Rasul sudah benar kita cintai, kenapa hari ini ada yang dicintai Allah, ada yang dicintai oleh Nabi, kita membencinya? Nyoe tateumé keudroe, ku ilong hai lôn atu bandum. Sabab tanyoe hana saban. Udeb droeneuh Banda Aceh ngon udeb lôn Jeunieb hana saban. Masalah tanyoe hana saban. Keubutuhan tanyoe hana saban. Tetapi pertanggungjawaban sama. Rasulullah na peugah, "Meunyoe gata leubeh tasayang keu aneuk gata, leubeh tasayang keu hareuta gata, leubeh tasayang keu ma gata, leubeh tasayang keu yah gata, leubeh tasayang keu syedara gata, takeubah lôn, hana iman gata." Dan beurangkasoe mantong nyang cinta kepada Allah, maka kamu harus mencintai untuk bertemu dengan Allah. Arti bertemu dengan Allah, bertemu dengan keputusan Allah. Keputusan terakhir dalam dunia, bertemu dengan kematian. Tapi sampai ngon malam nyoe, nyoe tanyoe mandum roh lôn-lôn, kita benci dengan kematian. Tidak nyang lé ureueng pun meuninggai keudeh bak ilée ai. Ilôn bunoe malam lôn peugah. Idi lam kama bunoe. Na ureueng, na tanyong lé ureueng nyoe, "Nyoe biya yatim mandum?" "Kon," kupeugah, "na saboh kon." Nyang ta, na aneuk lôn na, bèk na peugah yatim, ta bu. Hai mungken ka hi. Ha? Jih meungon harta-harta nyoe meungon no. Ha, hai na ureueng nyang geujak u dayah kan, teugeujok seudeukah ka aneuk miet ubit-ubit. Na abang lôn na lam kawan nyang iplueng-plueng na. Ikeu lôn, ka geubagi seudeukah. Na tanyong sidroe-droe, "Pak gampông neuh, treb ka meuninggai ayah?" Kupeugah, "Hai, bèk nak peugah aneuk kèe yatim." Mantong abu nyang pak uma kulakèe meu'ah biya ka hi. Aléh keumeudua, meuninggai droe boleh peugah. Hai tapeugah, adak jih bèk meuninggai dilèe, tapi meuninggai. Orang yang mencintai Allah, maka orang itu tak pernah benci terhadap kematian. Kenapa? Dengan kematianlah kita akan bertemu langsung dengan Allah. Tapi meusidroe hana siap. Cit nyoe jaroe. Nyata kirim limong tadi. Hana jeuet. Pakon hana jeuet? Kita masih banyak salah. Ha, kata kan, ureueng nyang geupeugah hana yo keu maté, cit nyang kubibuet. Nyoe hana yo keu maté, kan bèk ilèe cit. Nyan berarti na desya, teman-teman. Meunan lah kira-kira. Meunyoe biet geutanyoe tacinta Allah, maka teruslah beribadah. Meunyoe cinta tanyoe kepada Rasulullah, perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi Muhammad. Nyoe aneuk nyoe, lôn peugah bacut treuk, nyoe peuet sagai nyang tamé keunoe. Awak nyoe idéh hidayah, lôn lakèe doa bak ureueng droeneuh. Na meudoa keu lôn, beu lôn saba. Pakon, masalah itu terlalu besar. Meunyoe na neulewat-lewat keudéh u Bireuen, adak hana lôn hana peue-peue neupiôh siat. Hana neumé sapeue hana masalah, neupeukhém siat. Neubri seumangat. 475 nyang makan di dapur umum. Ubit rayeuk, ha. Ha, ubit rayeuk dari glah 1 sampai glah 7. Meunyoe glah 7 nyan yatim sit tapi ya. Awai yatim, inoe ka fakir miskin. Ka na seumeubeuet ladôm. Artinya ka seumeubeuet cék-cék inan. Ngadoi. Ha, meunyoe jumlah awak nyoe hidayah, hampir 700 orang. Tapi sebahagian nyang kon bak dapur umum na mak na ayah. Nyang jra lôn karena na aneuk manyak jih. Han lôn neuk teurimong aneuk miet jih, hana mungkin. Dan untuk lôn teurimong awak nyoe lagèe uroe nyoe, nyan pih hana rencana. Cuman saya sendiri sedang membuktikan, walaupun masih memaksakan diri, ya, lôn paksa até. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad, lôn sayang lôn keu Nabi, lôn sayang lôn keu Rasulullah. Karena sayang. Semoga Rasulullah beugeusayang keu lôn. Nyan nyang lôn harap. Karena di antara mereka ada yatim, mencintai mereka berarti mencintai Nabi. Mencintai fakir miskin, mencintai Rasulullah. Meunyoe masalah awak nyoe ku jai that. Ha, ita tu, jai that masalah. Kok leubeh. Ha, Teungku Keumala aneuk yatim, nyoe nyang na lam beuban lôn, lam pikeran lôn, pat kumita péng kunak peugöt rumoh gobnyan. Gobnyan hana geuteupeue manyak geuh mantong, adék geuh mantong cut. Dua geuh gobnyan, gobnyan sidroe, adék sidroe, mak sidroe. Nah, mantong bak rumoh nyoe. Ha, malam biasa lôn hu-hu céléng. Tiep malam beuklam di siron lôn hu céléng cit. Keupeue céléng nyan? Keu rumoh BMU. Lôn hu. Ha, karena nyan umat Rasulullah. Tanyoe cinta keudroe hana cinta keu umat Nabi nyang laén, hana singgung. Ha, Teungku Keumala nyang gohlom na rumoh. Rencana tapeugöt ngon péng BMU, tapi bacut-bacut. Lôn hu céléng, pat nyang meurumpok, soe nyang tem jok, teuka trok 60 juta lom, peugöt lé saboh. Hana peue tapreh mandum bak pemerintah, Teungku. Pemerintah, rumoh pemerintah pih tanyoe peugöt. Hai bak rumoh dinas, saboh rumoh, rumoh tanyoe. Man tajak tanyoe teuka hai bi. Rumoh tanyoe peugöt, ipeudong awak jaga hai bi tamong, paih sakét até. Aku payah tapreh di pensiun. Hai bèk brok akai cit. Ha, artinya bèk teubang ka kupeugah meunoe tu, kana éh rata rumoh ndreuk. Ha, idroe meudaleh ngon lôn, hana kutanggong jaweueb lôn nyan. Ha, artinya na aturan-aturan lah, meunan lah kira-kira. Teungku Buloh, gobnyan yatim, Teungku Keumala yatim, Teungku Tangsi. Nyan neukalon bak HP, mantong na seujarah geuh nyan. Teungku Tangsi lôn jak cok 2 thon nyang ka u likot. Aneuk yatim, ada na adék geuh mantong lam lingkue mak, mantong cék, bayi. Rumoh gobnyan tutong. Lôn meurumpok ngon gobnyan, keudeh lôn peugöt rumoh gobnyan. Rumoh gobnyan tutong awai. Jadi geuduek dudoe lam rumoh seng. Artinya ubong seng, bintéh seng, seng rumoh awai, geupéh-péh lé ureueng gampông nyang keunan geuh. Ubena raya rumoh, raya teumpat duek nyoe ngon rumoh gobnyan. Bèk rumoh, magun di luwa. Neulapor lé ureueng nyoe bak lôn, lôn beudôh lôn ék treuk. Ék ramé-ramé. Trok keudeh lôn kalon. Lôn tanyong, "Ya Rasulullah, mantong neutueng lôn keu umat droeneuh, kureueng aja lôn, ya Rasulullah. Lôn, ya Rasulullah, lôn nyoe pengkhianat. Kupeugah bak sidroe kumpépép ku. Neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah, hana lôn teupeue." Hai hana soe peugah, tanyoe pih hana trok tajak. Meuripée-ripée péng uroe nyan, meurumpok péng bacut, 3 minggu kemudian, alhamdulillah, sép péng, jak peugöt lah rumoh Teungku Tangsi. Lôn kheun bak Teungku Tangsi, "Droeneuh, soe nan keu ilée kah?" Hah? Farel. Aurel. Soe boh nan keu kah? I Tangsi ka duek Aurel nan kah. That na deh. Maju koi droe keuh. Lagèe na awak lam TV. Ha, Teungku Aurel. Ha, bèk neupiké awak dayah Romudi hana hayeue. Peue hana hayeue Aurel nan ni. Ha, Aurel. Ha, lôn peugah bak gobnyan, nyoe nyak, rumoh ka lheueh. Droe keuh beudôh jak u dayah jak beuet. Meunyo hana katem beuet, rumoh kah kucok pulang. Hai rumoh lôn peugah, Pak. Ha, ngon pergerakan ramé-ramé ateueh idin gurèe-gurèe bandum. Teungku sidroe treuk, nyoe Teungku Banda, nyoe ureueng gampông droen. Pat gampông nyoe Banda? Lam Teumèn Barat. Ha, ureueng Lam Teumèn. Gobnyan piatu. Ha, 2 thon umu gobnyan keunoe, u donya meuninggai mak. Hana geuh geuturi pih mak. Até teuingat keu mak bak putôh geuh. Hai 2 thon. Ha, seumoga lagèe harapan droe geuh bunoe, ilôn hana lôn yue kheun hana sapeue lé, pat ipeugöt nyan hom inan, teutapi até lôn deungoe meubeban. Ha, jadi kepada ureueng chik-ureueng chik lôn, kakak-kakak bandum, bunda-bunda, ha, kon awak nyoe mantong nyang yatim, adak bak dayah laén pih dum, termasuk di dayah Ulèe Titi beuklam, nyoe lôn bri pengumuman di uk lôn lakèe meu'ah adak teulat, di dayah Ulèe Titi sudah ada santunan Jumatan. Beuklam lôn jak u dayah Ulèe Titi, neupakat lé gurèe-gurèe di Ulèe Titi. Ha, Abiya tasantun yatim awak lôn that teumalam. Rupanya ka 2 thon neumulai dengan uang yang dikumpulkan donasi dewan guru. Sidroe dewan guru, 10 ribèe sapo, sigoe Jumat sigoe peusapat péng. Awak watèe dudoe ka geuteupeue lé ureueng, ka neujok baju-baju sapo. Nyang lôn peugah, meunyo ureueng droeneuh neuneuk santun aneuk yatim nyang ka trok u dayah, meunyo inoe daerah Banda Aceh, sebahagiannya ada di dayah Ulèe Titi, sebahagian lagi ada di dayah Abiya Hatta, juga bak dayah Atu Bulkaini. Gurèe geutanyoe. Meunyo awak nyoe hana tapeutimang uroe nyoe, nyoe bahaya. Bèk tapeugah lé teutasot, bahaya. Ilôn nyang na lam ulèe lôn lawét nyoe, nyoe kujak-jak nyoe kupaksa droe, beutôi kupaksa. Teungoh lôn mita ngon, entah kapan itu ada. Lôn nyang na dalam program ulèe lôn uroe nyoe, walaupun nyan program bangai, ka keu bangai lôn, ka cara ureueng laén ka keuh lôn pih kuakui. Program bangai lôn, Lôn cok contoh bak nèk tanyoe geubloe pesawat baroe jih, ngon breueh sigenggam boh manok saboh. Lôn hawa lôn, seluruh Aceh satu kabupaten, satu pesantren yang besar, di dalamnya ada ilmu agama, di dalamnya ada ilmu sekolah terpadu, tapi bukan daripada uang proposal, bupeng rakyat. 10 ribèe rupiah. Per kabupaten, saboh kabupaten, saboh beuna dayah. Man pane péng, Abiya? Tiep malam kupeugah pengumuman, pih hana kupeugah pengumuman ikeue droe, teuntang teuh bah hana kupeugah inoe, hana si kupeugah malam baroe. Sidroe 10 ribèe, sibuleuen sigoe tapeusapat péng. Droe 10 ribèe, lôn 10 ribèe. Takali deungon jumlah nyawöng nyang na di Aceh, takali ngon jumlah ureueng Aceh 6 juta droe leubeh kureueng, leubeh na kureueng tan, 10 juta dikali deungon 10 ribèe dikali dengan 6 juta orang, ada uang 60 miliar lam detik. Tajeuet jok péng 10 ribèe sapo? Meunyo tajeuet ci peugah-peugah. Bèk meusi, bum sigoe. Meunyo hana han lé sapeue wan treuk. Gadôh péng-péng daleh ureueng-ureueng. Sibuleuen 60 miliar seluruh Aceh. Sithon mantong tapeusapat péng. Sithon tapeusapat 10 ribèe sapo meusidroe gohlom gasien. Inilah tata cara agama. Nyoe muhibbin nyoe. Ata neupeurunoe lé Rasulullah. Artinya, mencintai Nabi itu mencintai sunnahnya. 10 ribèe sapo, tamai ayat Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Sithon tapeusapat 10 ribèe sapo, baru tameuseudeukah 120 ribèe sapo. Kon gohlom gasien kah? Meutatée tan 120 ribèe tameuseudeukah lam masa sithon. Padum jeuet keu péng? 120 ribèe dikali dengan 6 juta jiwa yang ada di Aceh, ada uang 700 miliar lebih. 700 miliar ka jeuet tapeugah dayah nyoe. Dari Kuala Simpang tamulai. Tacok péng 100 miliar takubah di Kuala Simpang. Takalon pengurus. Nyoe péng rakyat, péng umat. Ho kamoe mé péng nyoe ureueng fitnah, insya Allah. Tanyong lé ureueng Kuala Simpang, ho kamoe mé péng nyoe. Tanyoe jak intat ramé-ramé teuh. Tapeugöt panitia. 20 miliar neubloe tanoh. Bèk na bloe lam seupeueng 7 meter meurumpok. Nyoe ka. 20 miliar neubloe tanoh. Neukalon bak tanoh nyang luwah meurumpok. Nyang göt cit bak-bak binéh glé bèk trok iwoe gampông. 20 miliar bloe tanoh. Raya Teungku Mie lam gampông 20 miliar nyan. Tanoh nyan taplah dua. Cok péng 40 miliar, weuek dua, 20 keudeh, 20 blah nyoe. Nyang ka lheueh taplah dua tanoh nyan. Satu untuk asrama putri, satu untuk asrama putra. Baru habéh 60 miliar. 40 miliar teuk tinggai. Cok 20 miliar lom, 10 keu inong, 10 keu agam. Peugöt seumeujid dua boh. Saboh inong, saboh agam. Leubeh péng 20 miliar. Cok 10 miliar, jak bloe kaso, jak bloe mari. Bapak nyang na teuhah toko kaso bloe mandum. Nyang 10 miliar tatamong lam saboh keucamatan nyan kidée-kidée ureueng-ureueng ju sigoe. Hai meunoe, teuh jaga toko dayong rian. Tinggai 10 miliar tu. Inan ho tamé. Nyan tapakai untuk pergerakan pertama. Jak cok ubena aneuk yatim, fakir miskin nyang na dalam kabupaten, takoordinasi dengan pihak kecamatan tertentu, kecamatan masing-masing, dengan talakée bantu bak polsek, tasurati Bapak Kapolda, tasurati Bapak Pangdam, keu geujok anggota, jak jemput siat ubena aneuk yatim fakir miskin nyang na lam gampông, puwoe u dayah, meunyo han item jak, puwoe u kantô culok lam sel. Nyang bèk meuwét-wét jeuet keu peunyakét inoe nanggroe. Nyoe baru teudong syariat Islam Teungku, nyan hana lumpoe. Hana soe uroe ho. Tapeugöt lé geutanyoe 17, tawa reuloh 700. Hase. Man biaya awaknyan deungon pat tacok, uang 10.000 per bulan tetap jalan. Ploh-ploh ribèe meunan tameuseudeukah tiep uroe. Tapeugöt rekening bupah, tasalurkan rekening nyan. Meunyo na péng 700 miliar, tujoh boh kabupaten teudong dayah lam masa 7 buleuen. Bina ureueng nyang hana nampak keureuja, inan keureuja mandum, bèk lakèe engkoh, péng yatim ah. Artinya tameugotong royong, gotong royong. Keu ukeue makanan bak péng nyoe tacok, 10 ribèe sapo lom. Kuala Simpang, Aceh Timu, Bireuen, Pidie, Pidie Jaya. Ha, Aceh Timu. Óh lheueh nyan Aceh Rayeuk. Meunyo tamulai blah deh, tho ukeue tapeusapat lom. 10 ribèe teupông. Nyan ka seuleusai. Nyoe keu nyoe kujak-jak kupaksa droe ku. Lôn han ék lôn theun. Barô beuôk lôn nonton han ék lôn theun lé. Barô padum droe meurumpok sajan lôn. Sak nyoe ban lheueh masalah lom. Nyang keu modern-modern nyan ureueng. I dayah kubi bu bak lampu mirah jak theun jeuleng. Man kon bèrèh. Bèk lé meunan-meunan aneuk geutanyoe. Tanyoe kon tahinakan gob, kon tapeumalèe gob. Tapi ini adalah tugas kita bersama. Kalau kita mencintai Allah, mencintai Rasul, cintailah nyang neucinta lé Nabi. Bencilah nyang neubenci lé Nabi. Jagalah nyang neuyue jaga lé Nabi. Dan amalkanlah apa yang telah dianjurkan oleh Rasulullah. Itulah bukti cinta kita kepada Baginda Muhammad. Insya Allah, cinta tanyoe keu Nabi, cinta tanyoe keu Allah inoe lam donya akan dibalaskan dengan syurga. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu hadirin berbahagia serta para pemirsa live YouTube Masjid Haji Kecil Lemik. Ini kita mengucapkan terima kasih kepada Abuya yang telah menyampaikan kajian di hadapan kita sekalian. Tentunya sangat penuh manfaat dan makna bagi kita sekalian. Namun sebelumnya, mari sama-sama kita juga akan memasuki ke dalam sesi tanya jawab. Ini yang bertanya, Buya, sudah 25 pertanyaan. Jadi, enggak, biar kita baca, Buya, nanti Abuya menjawab saja. Jadi Bapak Ibu, jika pertanyaan Bapak Ibu yang terbaca, alhamdulillah, jika tidak terbaca, insya Allah kita akan berikan kepada Abuya. Nanti di lain kesempatan Abuya akan menjawabnya. Dari sekian pertanyaan yang masuk, ada beberapa yang sangat patut lebih awal kita bacakan, Abuya, ya. Jadi tiga dulu boleh, Abuya? Ya. Ya, tiga dulu ya. Jadi kita membaca tiga pertanyaan terlebih dahulu. Yang pertama pertanyaan dari hamba Allah, Abuya. Hamba Allah bertanya, bagaimana yang dikatakan uang istri adalah uang istri dan uang suami adalah uang istri? Ini kan persoalan. Jadi kalau misalnya istrinya punya penghasilan sendiri atau punya kerja sendiri dan uang itu milik siapa? Apakah milik istri atau milik suami? Karena kalau misalnya istri bekerja tanpa izin suami, pasti istri tidak bisa kerja. Jadi, jika hasil dari jerih payah si istri, bolehkah sedekah tanpa sepengetahuan suami? Itu satu, Abi. Pertanyaan yang pertama dari hamba Allah, ini tidak ditulis namanya. Pertanyaan yang kedua, Buya. Bagaimana doa biar cepat dapat jodoh? Ini juga dari hamba Allah nih, namanya tidak ditulis. Dua, Buya. Bapak Ibu, ini apa adanya yang kita baca. Kemudian pertanyaan dari Mustaqim. Apakah sebab-sebab harus sholat zuhur setelah sholat Jumat? Nah, itu satu, beliau mengirimkan dua pertanyaan. Apakah hukum memakan bagian kepiting, sedangkan kepiting tersebut sebagiannya masih hidup? Itu, Abuya, tiga pertanyaan terlebih dahulu. Tadi ada mengenai dengan uang istri, apakah uang suami. Kemudian doa untuk biar cepat dapat jodoh. Yang ketiga, apakah sebab-sebab harus sholat zuhur pada setelah kita sholat Jumat? Kami persilakan, Abuya. Nanti jika masih ada waktu yang lain, kita baca pertanyaan berikutnya. Kami persilakan. Alhamdulillah, berarti pertanyaan pertama, uang istri milik istri, uang suami milik istri. Milik istri. Berarti keu ureueng inong dulu. Keu ureueng inong dulu. Bèk lah menjajah-jajah dah. Nyang menjajah. Nyang keubeue buet. Nyoe lôn jaweueb meunoe, semoga beuna pemahaman. Meunyoe tajaweueb singkat, takut-takut akan banyak pertanyaan setelah ini. Berarti nyoe lôn bri gambaran, jawaban sigoe ngon gambaran. Dalam aturan Islam, tanyoe ahli sunnah wal jamaah dari masa dilèe agama lagèe thot aturan han mubah, kecuali Kita sepakati demi untuk islah. Sama dengan berdamai gitu. Selama mantong dalam aturan agama, perdamaian nyoe geuteurimong. Peue na lam donya nyoe? Péng ureueng inong, cit ka keu ureueng inong. Lagèe contoh bunoe, ureueng inong na usaha. Nyan usaha gobnyan, iteubiet beulanja, nyan na keuhasilan lah. Péng ureueng inong nyang geukeurija soe po péng. Nyang keudua, péng lakoe. Watèe geupuwoe u rumoh geujok bak ureueng inong, soe po péng lah. Sabab lé ureueng inong sakat tajok bak gobnyan geukira péng nyan. Nyoe keuh iboh, ka ureueng droe nyoe. Ha, ureueng droe ureueng jak beuet nyoe, entong sabab. Ureueng inong jeuet geupeugöt keurija, teutapi bèk meudosa. Artinya, usaha yang mendatangkan uang. Nyang bèk berdosa. Sehingga geubolehkan ureueng inong menjahit. Ureueng inong geubolehkan meukat. Dengan syarat bèk berdosa. Nyang keudua, syarat ngat bèk berdosa, meunyoe ureueng inong mantong na lakoe, beuna idin lakoe. Wanita karir lah contohnya, bahasanya, lakèe meu'ah. Ha, nyoe lakèe meu'ah, ilôn pih meunyoe teukeudi hana geucukéh, hana kuat jaweueb. Ha, bèk teubungéh ngon lôn. Ha. Sidroe ureueng inong geukeurija ateueh izin lakoe. Itu uang siapa? Na nyang peugah ateueh ureueng po idin. Nyoe han cocok. Na jawaban ateueh ureueng po idin. Pakon, meunyoe hana geuidin, hana keurija. Na nyang peugah, meunyoe ka geuidin lé lakoe, ureueng inong nyoe na hareuta droe, hareuta pusaka. Ék na ma ureueng inong na hareuta, pakon hana? Gobnyan na hareuta pusaka bak ureueng chik geuh. Dudoe meurumpok lakoe. Nyoe hareuta yang beliau terima daripada warisan keluarga, ataupun uang yang, harta yang lebih duluan beliau dapati sebelum beliau menikah. Ini sah milik si istri. Nyoe lakoe hana hak kelola. Tapi droeneuh ureueng inong nyang na hareuta droe sigohlom meunikah ngon lakoe nyoe, meunyoe droeneuh nak jaga hareuta, nyoe payah lakèe idin bak lakoe. Ikheun lé lakoe, na idin sigoe jak u blang keu lôn siarè tanoh. Tujoh goe jak, ka abéh tanoh. Nyoe sama dengan keunong. Peue keunong? Keunong perjanjian. Péng lakoe soe po péng, péng lakoe. Geukeubah bak peurumoh, wadiah. Peue wadiah? Titipan. Bolehkah si istri mengambil tanpa izin suami? Tak boleh. Jangankan untuk pakai ke pribadi, geupakai untuk agama, meunyoe hana idin lakoe, hanjeuet. Man ureueng inong ék na péng, na, meunyoe teuh mita péng leubeh péng droeneuh. Bi su-su aneuk jeuet congkoh. Keu masalah droe hana lé manusiawi nyoe hôi lé. Ha, neujeuet neupeugah syarat bak lakoe neuh. Aneuk droeneuh ka lheueh lôn peulahé deungon bantuan Allah, doa ramé-ramé nyoe ka lahé cok. Mai gata ho teunajak, na buet keu lôn. Mana tegra ho kumé, an biak jak keunoe. Ha. Peubuet jak bak droeneuh, neucok ié susu droeneuh, neucok ASI nyan neuprah. Neupasoe lam kaca, neujok bak lakoe, ibi keudroe. Nyoe hana desya teuh. Karena meunan aturan. Lakoe kaya payah jok nafakah sesuai dengan kekayaan. Lakoe sederhana menurut kekayaan. Lakoe gasien juga menurut kekayaan. Artinya na geukheun dengan hak udom-udom. Ha, meunyoe bahasa jih adalah peunan untuk kebutuhan hari-hari. Breueh ngon gulée eungkôt nyoe meukleh. Nyoe lakoe kaya warée. Ma habéh pajoh bu siuroe warée. Han lah. Habéh tapajoh. Ngon tacéleng-céleng breueh. Kaya teuh. Nyang tadroe. Pulo meuseuti le neupuasa sunat. Hana neupajoh sapeue. Idin lakoe cit. Ha, nyan jeuet keu péng. Ka. Intinya, di saat geutanyoe ka tabeukeuluwarga, meunyoe Abu di Mudi na neupeugah, bahkan dayah neupeugah. Dalam keuluwarga neupeuingat lé Abu. Ya Abu neupeuingat lé Abu jameun. Supaya bék na seungketa dawa-dawi dalam keuluwarga lakoe binoe, kon tagaréh-garéh hi beungéh, tetapi pisahkanlah uang istri dengan uang suami. Nyoe nyang berjalan aturan nyoe i Malaya. I Malaya laén-laén rekening. Ureueng inong keureuja, nyang gaji droe geuh, karena na idin lakoe, gaji lakoe payah weuek keu peurumoh. Man jeuet meunan, hai, ipa hai nafakah. Mai tanyoe i Aceh lagi, engka nyang kana ya. Jadi lah maya peurumoh habéh. Nyoe nyang jeuet keu dawa. Nyoe inoe biasa dawa. Watée ban nikah, beudôh i teungku peurumoh mantong cinta peunoh, jok meuh keu lakoe. Lah bang pat na, bék teuhôi na. Ha, peugah usaha, curu beda-beda lah. Ha, hai meunurot jeulamai, ka geucok i teungku lakoe, ka gabloe rak-rak, ka geucuru somai na. Man dudoe kan ka le lagot i somai meutuah. Nyoe putra huköm ilée. Bék dawa. Droeneuh ureueng inong meuneujok meuh neuh. Neujok péng droeneuh keu lakoe beujeulaih, beujeulaih aturan dasar watée neujok. Bék neupeusibok kamoe teungku watée droeneuh meudawa. Sabab itanyoe ureueng Aceh peureuséh lagée keu ureueng tuha. Ureueng koh bak u i blang birah, até geukoh tan geupeugah, watée rubah geuhôi bantu. Kiban tabantu ka rubah di rumoh gob. Ka rumoh beh beugöt. Phon beujeulaih. Nyoe droen ka neujok péng lakoe. Ateueh nama peue? Seudeukah, hana peugah lé. Berarti nyang seudeukah. Ka ilong kujok aju, kupike hana meunan akai geuh. Nyang penting ka hana muphom nan geuh. Jok, teuh dudoe, ka ilong hana kuteupeue meunan akai, hana kuteupeue hana kujok. Nyan tateupeue nyan, 'oh watée lakoe, ka meulaén cu. Ha, ka le karyawan lah, ka ipeukhém-peukhém awak ikat-ikat somai. Nyan ka dawa, ku nyan ka mulai. Nyan ka mulai ju ka peutrön-peutrön bangkai. Idroeneuh mak, neujok péng keu lakoe, beujeulaih. Nyang gét beuneuteupeue lé keuchik. Beuneuteupeue lé ureueng tuha gampông. Paleng kureueng jiteupeue lé keuluwarga. Artinya atas nama apa kita memberi? Pinjaman kah? Arti pinjaman utang. Meunyoe pinjam, nyan hana pakai-pakai. Nyan itu tapeugah bahasa agama. Pinjam, nyang nan pinjam kembalikan sebagaimana engkau ambil. Lagée pinjam HP siat. Tapinjam HP siat. Nyan tajok HP thot. Tapinjam péng 10 ribée, nyan tapulang péng thot. Kon nyan makna jih. Cuman teududoe geupeugah lé ureueng, berarti pinjam nyan ka maklum makna pinjam utang. Ka payah tapeutupat nyoe lom. Neujok keu lakoe. Meunyoe seudeukah, seudeukah. Meunyoe utang geubayeue lagée geujok. Lagée neujok meunan bayeue. Meunyoe neulakée droe, neulakée laba, phon neujok beuna catatan. Nyoe modal lôn. Lôn jok bak droen, modal bak lôn, teunaga bak droen. Laba weuek dua. Meunyoe rugoe tanggong bersama. Meunyoe rugoe biet-biet, ukuran don payah gulong lepak, kabeh deh. Nang keujeuet beuna surat, beuna ijab kabul nyang keuneuk peugah. Harus ada ijab kabul. Bék singoh dawa, nyoe adak lam gampông lagée nyan cit. Beudôh ureueng inong jak u blang, jak peungon lakoe, iyue jak tan. Ataupun na iyue jak. Ka tajak, até phon hana perjanjian, nyoe ka musém trok u blang. Beudôh ureueng agam geupeugah, "Ilôn kujak u blang lé beuh." Gét. "Poh-poh 10 na jok kupi beuh." Jeuet. "Neucroh beda-beda dua krek beuh." Jeuet. Beudôh ureueng inong cok ié kupi mé keudéh u blang. Ka lheueh intat u blang. Watée keumukoh lé ureueng inong ka geulakée badé. "Rhoh badé lôn dua boh umpang." "Keupeue badé gata dua boh umpang?" "Hai ka na roh lôn nyang jok-jok ié u blang." Itanyong lakoe soe yue. "Hai droeneuh yue jak ureueng." "Idroen keu lôn soe neuh?" "Hai lakoe ku." "Mang keupeue nak tumpah lôn?" I lakoe jih hana ijok, tapi nyang gét bék kriet droe keunan. beusadar. Ha, maka di ateueh pertanyaan bunoe, uang siapa? Uang istri, meunyoe memang hana ikatan pekerjaan usaha dengan lakoe, nyoe ata droeneuh. Izin, izin lakoe. Ka geupeuizin berarti jeuet. Cuman bèk tameugreh-greh. Ha, oleh nyan, meunyoe péng suami, nyoe sama dengan titipan, wadiah. Ha, idroeneuh neucok, nyang ijok. Geujok péng beulanja lé lakoe. Nyoe pat péng beulanja mai. Geujok péng 100 ribèe beungoh. Beuda gayang ka keureuja. Beuda droeneuh neujak u keudè. Ha, neujak bloe eungkôt, bloe nyoe, bloe jih. Na leubeh péng 15 ribèe, payah pulang. Meunyoe hana pulang, pakèk lom keu beulanja singoh lom. Hai 15 ribèe leubeh pulang. Kiban han tapulang péng hana talakèe idin. Meunyoe teukeudi neucok ata lakoe hana neupeugah, pancuri. Pancuri ya. Neubloe sarimi keu aneuk. Berarti aneuk droeneuh péng-péng abu, tapi buet salah. Ha, semoga na pemahaman. Bèk teungoh meunoe kana gona gini, gona gini. Hana angku gona gini lam Islam. Ha, ka pakat uek tumpôk. Ha, watèe ka cre, ka paké, ka dawa. Ngat bèk dawa, beujelas aturan dasar. Ha, nyang keudua bunoe, kiban doa bubagaih meurumpok jodoh. Abiya neubi doa sikrek beumeurumpok jodoh. Nyoe hana meusoe tayong, peue agam, peue inong, peue duda, peue janda. Hana tusoe lom. Ha, sabab pertanyaan-pertanyaan nyoe umum that. Hamba Allah. Meunyoe peureulèe bubagaih meurumpok jodoh, akai beugöt. Sulet bèk na, tanyoe beujeumot. Tapi meunyoe beu-o geuh beu-o nyang kana, barangkasoe nyang item. Ka lheueh tamita-mita biya na keureuja ini itu dum pulang buleuen, hana meurumpok lom. Saba. Mampu tasaba laju-laju. Hai saba nyang nan saba hana habéh-habéh lah. Meunyoe teukeudi tadong bak hadih dua macam. Nabi neupeugah, nikah sunnah Nabi. Orang mencintai nikah, mencintai Nabi. Membenci nikah, membenci Nabi. Na hadih laén lom. Neupeugah Nabi, lheueh nyoe singoh, jiôh-jiôh, nyang paleng göt ureuëng daripada umat lôn, pemuda dan pemudi yang mau membujang hingga dengan hari matinya. Jadi, meunyoe ka lheueh tamita hana meurumpok-meurumpok, kadang sitanyoe kon hana meuteumé ngon. Tiang hana talakée. Karena geutanyong lé Allah Taala, kah na jodoh peue hana? Na peureulée keu jodoh ka lam donya jih? Teuka trok donya na peureulée jodoh? Kadang tajaweueb hana. Nyang barangkasoe talakée ngon hai, hana jadi na. Tamé lé tunangan, putôh lé, mé lé tunangan, putôh lé, teurimong lé tunangan, gadôh lé. Kon gadôh. Roh muyak mé tunangan ateueh peurumoh gob. Kan han geubi, kan han item. Ka meunan teukeudi Allah. Meunyoe bit droeneuh, nyoe perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan salawat, perbanyakkan, sering-seringlah mengambil wudu sepanjang hari, sepanjang malam, insya Allah cepat katanya. Ha, meunyoe le neuistighfar, bèk ilée tapeugah hana peurumoh, ha, laén-laén pih geupeumudah lé Allah, insya Allah. Meunyoe bit peureulée doa khusus, meurumpok lôn na treuk. Sabab hanjeuet tabaca inoe lam kawan ramé, na ureuëng nyoe geureuet tamah peurumoh saboh treuk. Ha, kok gamai lé ureuëng nyan, reuloh nyang kana, kaya meunan jiboh. Ha, bèk neupeugah hana kudong rot droe, han kubi beurangkaho. Ha. Nyang keulhèe bunoe, seumayang luhô lheueh Jumat, artinya nyadah. Nyoe teungku na aturan. Meunyoe memang pakon payah nyadah, artinya perhatikan dulu syarat-syarat Jumat. Aturan sah Jumat. Nyang ka lheueh neuatu dengan aturan yang benar-benar nyaman dan sesuai dengan aturan dari jameun ke jameun. Yang pertama, bèk double masjid. Kecuali na sengketa. Kiban na sengketa, ka dawa dawi. Sehingga payah peugöt seumeujid di samping seumeujid. Nyan payah meuawai-awai takeubi. Lé ureuëng nyang teulat takeubi, berarti nyadah luhô. Na nyadah Jumat karena han sép bilangan. Han sép bilangan jamaah Jumat nyang mustautin. Sabab beda. Na ureuëng wajéb Jumat. Na ureuëng kon sekadar wajéb, lheueh wajéb sah Jumat ngon nyan. Meunyoe ureuëng wajéb Jumat nyan ureuëng mukim. Gobnyan gampông geuh ka inoe. Tapi geuduek inoe ka treb. Meunyoe hana paih lé inoe geuwoe lom gampông. Bak adat gobnyan hana teutap, dan droe ka lheueh geupeugah hana teutap geuwoe gampông. Nyoe gobnyan wajéb Jumat. Han sah Jumat nyan. Nyang wajéb Jumat saboh treuk ureuëng gampông. Lheueh wajéb dan sah Jumat deungon gobnyan. Meunyoe takalon bilangan Jumat han seb, nyang atoran droe, meunyoe tanyoe mazhab Syafi'i 40 droe, maka Jumat tetap laksanakan, menghormati waktunya, tak boleh langsung salat zuhur, tetapi setelah itu diiadahkan untuk Jumat. Nyan jawaban dasar di ateueh pertanyaan dasar. Nyang keudua bunoe, pajoh bieng, pajoh pha bieng nyang duroh bak jalan. Nah, nah. Ék jeuet tacok pha bieng, tawiet, sabab han maté mai. Ha, tacroh ju. Ataupun tacok tatot. Hanjeuet. Zalim. Dosa teumilaya binatang. Mana goe awak wiet-wiet pha bieng? Ka geuwiet. Kiban neuda maté wiet ni beurau deh. Iwiet ngat rayeuk bieng. Meunyoe tujuan wiet ngat rayeuk, berarti nyoe untuk kemaslahatan kan? Sama lagée, nyoe sama. Lagée ureuëng gathi kaméng, geucok kaméng agam, geugathi ngat le asoe ngat bagaih rayeuk. Nyang taneuk tanyong, jeuet pajoh aneuëk kréh kaméng nyang tacok bak tagathi? Hai peue nyang tulông keunoe mak droen sikrek. Meunurot tanyoe, jeuet pajoh? Han, berarti nyoe cara wiet pha bieng, gathi bieng. Sabab bieng na aneuëk kréh. Gathi bieng, wiet pha. Cok jak pajoh han jeuet, meunyoe jeuet keu jeuet jih. Ha. Artinya tacok eungkot siblah. Siblah, tacok eungkot siblah. Eungkot lam krueng. Tacok siblah, tacrok. Siblah treuk tapeulheueh. Peue keu udeb maté hom inan. Ék jeuet. Nyan jeuet. Man bak bieng pakon han jeuet. Tergantung bak cara bunoe keupeue. Meunyoe ureuëng gathi aneuëk kréh kaméng nyan hana ureuëng pajoh, dah jeuet pajoh. Karena barô jeuet pajoh bahagian jih meunyoe ngon gathi. Tajak koh pha siblah. Ataupun tacok ôn punyueng sikrek tacrok. Ôn punyueng kaméng, han jeuet pajoh. Karena hana haleue. Man bieng nyoe, ha, nyang kubri buet bieng nyoe eungkot. Tapi, kon mandum bieng beuh. Ha, nyoe meunoe. Artinya, inoe bak geutanyoe, na nyang geupeugah, na bieng jeuet pajoh, na bieng han jeuet. Ha, nyang ka teuntée jeuet pajoh total, bieng i laôt, bieng panyang-panyang pha. Meunyoe bieng bangka, bieng krueng, di antara sebahagian ulama tanyoe geupeugah han jeuet pajoh, karena udeb jih dua teumpat. Geupeugah contoh, dan contoh nyan logika. Nyang peugah han jeuet pajoh, berarti nyan meunyoe han jeuet pajoh, bék lé tapeugah pha, ban saboh han jeuet pajoh. Meunyoe teukeudi talheueh pha tacroh jeuet, jeuet. Jeuet pajoh pha, pha bieng laôt. Meunyoe pha nyoe dawa. Ha, meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah tapajoh. Ka lheueh neupeugah lé almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu di Blang Beulah deh, meunyoe meunurot Abu tu di Blang Beulah deh, bieng krueng, bieng bangka, han jeuet pajoh. Maka ada sesuatu yang lain bak jih, karena jih udeb dua tempat. Ha, tapi na ureuëng teumayang bak Abu, man na ureuëng peugah Abu, jih, hana udeb dua tempat. Ha, na ureuëng peusama, lagée kubeue sit, kubeue imeum lam blang. Iéh lam paya, iéh lam krueng. Geutanyong lé Abu, na sama ngon iéh bieng. Iéh bieng ateueh iéh inong. Iéh kubeue ateueh iéh pun gadôh lungkai-lungkai. Ha, pane sama bieng ngon kubeue. Ha, nyan awak peugah lagée kubeue tu. Meunan lah kira-kira. Ha, artinya haimat ié. Ha, tapi meunyoe teukeudi tanyoe tadong bak jeuet, Abu neupeugah jeuet. Nyang neusepakati bieng laôt, bieng laôt, bieng panyang-panyang pha nyan. Meunyoe bieng nyoe, na nyang peugah jeuet, na nyang peugah han jeuet. Ha, teuma nyoe tadong di ateueh jeuet. Tacok pha, tacok, tacok pha tapajoh. Nyan lagée bahagian eungkot, tacok eungkot ka hana wajéb pajoh bandum. Tetapi Teungku, meunyoe memang meuilanya-meuilanya ataupun mubazir, itu tak boleh. Ha, ka, terima kasih. Terima kasih Abiya, dan mudah-mudahan yang bertanya sudah merasa terpuaskan dan juga menjadi iktibar bagi kita jamaah yang tidak bertanya. Bapak dan Ibu hadirin berbahagia serta seluruh pemirsa live YouTube Masjid Haji Kecil Lemit, ini ada pertanyaan satu yang terkait dengan tema malam ini. Abiya, kita mencintai Allah dan Rasul kadang-kadang terusik dengan kesusahan dunia dan kesenangan dunia. Supaya kita istiqamah dalam mencintai Allah dan Rasul-Nya, langkah-langkah apa yang perlu kita tempuh? Dari Syarifuddin Haji Hasyim, Ketua TPG Gampông Lam Seupeueng, Abiya. Alhamdulillah. Meunyoe teukeudi tatanyong ataupun kita berkeinginan sangat untuk mencintai Allah dan Nabi sepenuh hati, tetapi selalu saja terkendala dalam hal kita mencintai disebabkan banyak persoalan yang sedang kita hadapi. Artinya persoalan dunia, sehingga membawa kita tidak bisa mencintai Allah dan Rasul dengan sepenuh hati. Pertanyaannya, bagaimana cara kaifiatnya supaya cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Nabi, akan kita dapati cinta yang suci, padahal kita masih berada di dunia dan kita mengakui tidak bisa memisahkan diri daripada dunia. Jawaban itu sebenarnya ka lheueh na bak Rasulullah. Ka lheueh na awai, ka lheueh na bak sahabat, ka lheueh na bandum. Cuman hari ini kita tidak mampu menerapkan, kenapa? Karena banyak persoalan pribadi. Yang jelas, kita tidak cukup memiliki ilmu untuk membezakan mana yang penting, mana yang tak penting, mana yang mesti kita lakukan. Cinta kita tidak terganggu, kehidupan kita tetap berjalan dengan normal. Meunoe. Neuniet mantong peue nyang neupeubuet kareuna geuyue lé Allah. Peurintah Allah, "Wa'budullah wa la ta'budu illa iyyah." Kalau ini dalil yang kita ambil yang ada dalam Al-Quran antara lain, maka kita tidak menjalani kehidupan dalam keadaan tidak mencintai Allah dan Nabi. Meunoe maksud jih, kiban maksud Abiya, "Wa'budullah." Neupeugah lé Allah, "Beribadahlah kepada Allah, jangan kepada yang lain." Geutanyoe watée tadeungoe ibadat, Teungku, kon seumayang tahajud tok. Identik ibadat bak pikeran geutanyoe ureuëng awam ataupun kon geutanyoe hai roh lôn-lôn, geutanyoe ureuëng han sép peumahaman, yang dikatakan dengan ibadat identik salat, zakat, haji, puasa, sedekah, dan lain sebagainya. Geutanyoe ét nan tong ibadat. Nyan nyang ibadat meunurot geutanyoe. Nyang ka laén kon ibadat. Padahai nyang neupeugah lé Nabi, peue neupeugah lé Nabi? "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Jadikan duniamu sebagai modal untuk akhiratmu. Meunyoe tanyoe lakukan karena iman, karena cinta, karena perintah, hana masalah, Teungku. Keupeue droeneuh neumita péng uroe-uroe malam? Ngat le jak keuet. Keuneuk bantu agama Allah. Cinta. Tapi bék salah-salah peubuet. Keupeue droeneuh neukeurija uroe-uroe malam, teungoh lôn mita nyang haleue? Allah Taala neupeurintah dalam Al-Quran, "Wakul halalan thayyibah." Makanlah yang halal. Tanyoe mita péng, bit-bit tamita beu nyang haleue. Ibadat, cinta keu Allah. Ha, artinya bék menyimpang lah. Ha, jadi adakah ada yang khusus-khusus untuk tanyoe tetapkan, terapkan dalam udeb tanyoe? Beumeuhi tanyoe ureuëng cinta Allah, ureuëng cinta Nabi. Para sahabat Rasulullah, para ulama-ulama dahulu, cinta mereka kepada Allah, cinta mereka kepada Nabi, tidak ada yang mesti kita ragukan. Tetapi pekerjaan ureuëng nyan juga sama dengan pekerjaan geutanyoe. Hana goe terganggu keuh? Geutanyoe hanjeuet tacinta Nabi karena cinta keu donya. Hanjeuet tacinta Allah karena geutanyoe meukaleueng deungon urusan dunia. Padahal ata nyang neupeuna lé Allah Taala inoe dalam dunia, keu soe geujok lé Allah tanyoe? Keu geutanyoe. "Ad-dunya khuliqa lakum," kata Saidina Umar. Dunia Allah Taala ciptakan untukmu, "wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Ambil apa yang engkau dapati dalam dunia, jadikan itu sebagai temanmu pada hari akhirat. Nyan han menentang ngon cinta. Insya Allah. Terima kasih kembali kita haturkan kepada Abiya yang telah menjawab satu pertanyaan terakhir tadi yang dapat kita bacakan malam ini. Mudah-mudahan yang bertanya merasa terpuaskan dan juga menjadi ilmu bagi kita yang berhadir. Jadi Bapak Ibu hadirin berbahagia, kita menerima 25 pertanyaan. Tetapi karena kita terbatas dengan keadaan waktu yang saat ini telah menunjukkan pukul 11 kurang 5 menit, maka untuk pertanyaan berikutnya akan kita berikan kepada Abiya. Insya Allah di kesempatan pertemuan yang akan datang, Abiya akan berkenan menjawab kembali pertanyaan kita yang tertunda malam ini. Kita menghaturkan terima kasih kepada seluruh jamaah yang telah mengajukan pertanyaan. Baik, namun sebelum Abiya mengakhiri kajian kita malam ini, mungkin ada hal-hal yang kesimpulan yang ingin Abiya sampaikan, kami persilakan sejenak lagi sebelum kita tutup tepat pada pukul 11, insya Allah sejenak lagi kita persilakan. Alhamdulillah. Ya, di ateueh pertanyaan nyang kana, nyoe pertanyaan nyoe neupeuzin neubi keu lôn. Insya Allah, bak malam singoh ataupun bak malam nyang laén, akan tajaweueb secara live mungkin, ataupun nyang hana terjawab mandum, watée na pengajian tanyoe, insya Allah, bak buleuen ukeue teuk, peue ka tapeugét inoe ataupun tapeugét di dalam masjid, menurut keadaan, akan tacoba jaweueb. Meunan cit nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk, karena watée geutanyoe beutôi-beutôi ka abéh. Jadi pertanyaan nyang na nyang pat bak online pih terlalu banyak, tetapi hana mungkin tajaweueb. Hana mungkin tajaweueb malam nyoe karena watée ka abéh. Insya Allah, meunyoe pesan kesimpulan, wahai muslimin wal muslimat, ingat dan akuilah dengan seyakin-yakinnya, janganlah kita mencoba untuk tidak memaksakan diri mencintai Allah dan Nabi. Kenapa? Tanpa kasih sayang Allah, kita tidak akan bisa hidup normal, baik di dunia apalagi akhirat. Jangan pernah kita menyakiti Rasulullah dengan segala hal yang dapat memalukan Rasulullah. Cukup. Sudah cukup, wahai muda-mudi di mana pun berada, siapa pun kita. Kita hadir ke dunia karena nikmat Allah melahirkan, mendatangkan baginda Nabi Muhammad. Momen pengajian kita pada malam hari ini masih dalam masa-masa memperingati hari kelahiran baginda Nabi Muhammad. Maknanya apa? Marilah kita mengamalkan apa pun yang terlahirkan dengan sebab kelahiran baginda Nabi Muhammad. Meunyoe beutôi geutanyoe taakui Nabi Muhammad lahé dan Nabi tanyoe, bék lé na dalam até geutanyoe untuk menyakiti Rasulullah. Beusadar dan harus saling mengingatkan. Harus saling geutanyoe mengingatkan antar sesama. Berfaedah dan tidak bukan urusan kita, itu urusan Allah. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Teruslah bicarakan kebenaran, karena kebenaran itu bermanfaat bagi orang beriman. Ka hék tapeugah biya hai patéh beukon. Nyan hana teupat pat salah ngku. Dah hana jeuet peusalah, hana jeuet tapeusalah ureuëng jih tu. Kadang geutanyoe juga salah. Kalau kita berbicara bukan karena iman, maka orang yang mendengar bukan juga tidak. Tapi meunyoe tapeugah karena iman, insya Allah. Meunyoe hana ideungoe, nyan bainahu wa bainallah. Yauma yafirruna abi wa ummi. Di saat semua manusia lari, jangankan orang lain, jiran dan tetangga, ayah bunda kita tak mau berurusan dengan urusan kita. Selanjutnya, nyang plueng lom, wa banih, wa sahibatih, tidak ada yang mau membantu kita. Ingat, wahai hamba Allah yang beriman, yang mencintai Allah, mencintai Nabi. Kita hadir di sini karena kasih sayang Allah. Kita hadir nanti pada hari kiamat, kita mengharap keampunan Allah. Tidak ada manusia yang paling cinta kepada kita, hanya Baginda Nabi Muhammad. Ketahuilah, hanya satu, itulah Baginda Muhammad. Di saat semua orang meninggalkan kita, termasuk ayah dan bunda, termasuk anak kita sendiri, kawan karib kita di dunia, siapa pun dia, dia akan menghilang nanti pada hari kiamat. Tahukah siapa yang mau mendekati kita? Tahukah siapa yang mau bersahabat dengan kita? Hanya seorang sahaja, tak lain. Itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih tegakah kita menyakiti Nabi Muhammad? Masih kepinginkah kita menyakiti perasaan Rasulullah? Bék lé syarah meutuah. Hék that. Ilôn nyang ku bék buet teungku kan mengeluh. Hana ku mengeluh, na meudoa bék lôn mengeluh. Hana rencana lôn piôh bak buet nyoe. Tetapi terkadang-kadang, meutamah leumoh. Kon lôn mantong, gurée-gurée ata nyang abu-abu nyan. Sakét makét geu'uet ubat neuyak seumeubeuet neuyak peugah. Kenapa? Karena tidak ingat terhadap sakitnya. Gadôh rasa sakét, meunyoe ka leumah rasa cinta. Tanamkan kecintaan itu. Kepada mandum adik-adik lôn tuan, nyang muda, gadis-gadis remaja, bék lé kapeumalée Rasulullah, neuk malée that Nabi. Ma, ayah, bék neupeuizin droeneuh bék teujadi bak geutanyoe dan bak aneuk geutanyoe kita menyakiti Rasulullah. Bék malée Nabi singoh. Pakon malée that Nabi? Watée neutanyong lé Allah na dalam Al-Quran, adakah Allah Taala akan bertanya, menyoalkan kepada semua nabi, termasuk yang paling panjang pertanyaan bak Nabi Muhammad. Di saat geusidang geutanyoe lé Allah Taala, kalau kita berbuat salah, Rasulullah lah yang bertanggung jawab. Allah neuteumanyong, "Muhammad, na Muhammad tapeugah bak umat gata nyang lôn yue peugah?" "Na, ya Allah, sabe na lôn peugah." "Ma hana ipeutée goe, hana itaát keu lôn goe, imaksiet goe, kiban cara kapeugah, wahai Muhammad?" Neujaweueb lé Rasulullah lagée nyang na dalam Al-Quran, "Ya Allah, yang aku sampaikan adalah zahiriah yang Engkau sampaikan. Yang kami tahu, ya Allah, apa yang nampak daripada mereka. Sedangkan kami tak paham dengan ada yang ada di hati mereka. Engkau, ya Allah, yang lebih mengerti siapa hamba-Mu sebenarnya." Ini pembelaan untuk droe Rasulullah. Tapi Nabi malée geuh. Nan teudup-dup na malée. Bak geutôb malée tanyoe singoh uroe kiamat, bak geutôb malée meulintée geutanyoe, bak geutôb ceulaka tanyoe singoh uroe kiamat, Rasulullah rela melepaskan sorbannya hanya untuk membela kita. Até han sép amai neusuet sorban Rasulullah, teuhah ulée, malée keu Rasulullah. Tapi nyan nyang na, neuduek, neumeuteuôt singoh bak uroe kiamat, neucok sorban, neupeuduek di ateueh mizan. Ya Allah, ini sebagai bukti aku tidak kepingin hambaku berada di neraka. Ya Allah, lôn jok nyoe, ya Allah, neupeumaáh umat lôn. Nyang meurumpok lagée nyoe nan teusoe, beurangkasoe meurumpok. Karena wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Pasti ridha Allah Taala melalui Nabi Muhammad na. Tapi syarat, maté beuseulamat iman, udeb tanyoe lam donya bék tinggai buet peurintah wajéb. Intinya bék tinggai-tinggai lé seumayang, nyang tinggai takada. Yang terakhir, jangan ada kezaliman antara kita. Jangan saling menyakiti antar sesama. Insya Allah, meurumpok balasan cinta tanyoe kepada Nabi Muhammad. Hanya oh noe nyang jeuet tasampaikan malam nyoe. Insya Allah, bak malam laén, bak watée laén, akan tasambong keulai. Beuyakin mak, meunyoe bit geutanyoe cinta keu Nabi, lôn ulang lom, neubuktikan cinta deungon neujak beuet. Meunyoe tanyoe tapeugah cinta keu Nabi, benci keu ileumé, salah. Aneuk tanyoe tapeugah cinta keu Nabi, benci keu ileumé, dusta. Itu tidak ada yang percaya.